Mendangat kato malam palimo basi bertambah berang palimo tadung kini cuy kodeng palimo basi atau kalian nambah tigo. Balik ke pelang tadi jadi yu cuba pulau meladeang so datang bakit nang kodo tu dipandang jauh tunyo nang ketik sawah katunya bakato jo awak. Kok dipandang batang tubuhnya lebih gadang dari rajoki itu. Mendanya kato ceru itu lebih takut malah keampeknya langsung menuju kapal bajau di langsung menuju kapal bajau gadang tak tanggung malah berang hatinya nyetari ke ustano rajo. Narajo dalam kapal bajau di sinen mamakan buang sultan tertawan di dalam kamar takabe di kamar masin kaki kate kapalo turun. Muncungnya tampe air luda, puseknya tampe abu rokok, lupiknya tampe panarahan. Salamu sabale tahun, kota aja bapantang mati, makan sabua dengan bang Abi. So itu bana malanya kini dak guna dirantang lamu denglang do balang tadi nalati punya dakik rajo dari jauh maangkek sambala ampie meminta ampun. Ampun bari bule kali ampun di bawah tapak kaki dia teselo kawasaran katori yang kato talompik le kato takwi kato tak sampai kato bana kadi sampaikan. Dangakan bana malah dirajo kini coiko malah rajo ampun baribu rajo kali ampun nan ambo minta bakek rajo. Tadi kan kami rajo suruh tersuruh tadi yo tasarayo di sarayo kami kapelang ditanyo bakek nang kodo pelang kama pelanginyo. Lah kami tanya nang kodo itu lah dapet kato kajalasan kesimpulannya bakek rajo nan isinya malah pelang gadang tu nak pai parangnya kamari. Ditambah kecek-cek lain sabananya rajo sabana kini naninyo bakanda rajo bana itu asuangan palimo tadung maalurang bagak kanamonya nambah namo palimo tadung tasinggung karuntung yang talajang hati nambah lado laberang palimo seitu saratu jorajo tadi naninyo rajo berang-berang maalun kilang basi badara bunyi garamannya.
Tando berang malah kilangan basi, maalun malah kilangan basi. Kini ceko dek kalian goreken baki saradadu suruh tembak pelang menggadang cetu kato panimo basi nyokatoken baki panimo tadung kini barangke le badan kita. Panlimo basi jom panlimo tadung sarato jom panlimo tabe cukui je nyom panlimo bana meliek rajo la berang-berang tapaso malapai sekali nyo langsung kabake mala saradadu nyo ambil Mariam nomor 1 supaya saradadu mala bijago baitu bana malakini. Tandonyo bari maso itu baso kananya parang malatui Mariam nomor 1 menembak tarinya lai maalun saradadu banyak agak sajo di dalam kapal sarupo samui di jambu. Mai jauh anak saradadu sarasan yuo kapalonyo biasa tahun tak wak tamu galak maninyo lah dia kandung kata ampak laju menembak saradadu banyak nyetembak pelang lumilia maalun pelang sekutiko la hilang likabui pelor ba itu bana maso itu datang Mariam cie-cie tumpak di pelang lumilia barakat karamat sultan yu. Tando karamat sutaram Palembang sadang batolong padoala sadang nyoampie pado Tuhan. O tibo di tiang jadi pasak, tibo di pelang jadi paku, tibo di sultan jadi panau di sutaram Palembang mano di anak saradadu lapeken hati sekali ko antai indak kai duit lai cetu kato dari jauh gak tambah lah sabanya iko lai cetu katonyo sultan pelor batambah lah banyak juga parang bajadi lah sakutiko tembak basa asak lah masuk itu. Sadang deinyo sultan Palembang la letigo harinya pandang letigo harinya dangaken cukwi di tigo hari tigo malam tembak menembak la baranti tembak menembak la aman bunyi didangaken la berang hati sultan Palembang tak joado orang kamari kok cueko parang disiko tak katantu kala manangnya ndak jale ilie mudinya nyoimbau sekali jinten korong onde acik nam putih jinten korong agak kamari acik duduk ado nambah kaban itu bana katonyo sultan
Mandanga kato caro itu lah datang putih lah jinteng korong sinan bakato lah inyo kini dan adik kandung Sultan Palembang apole sabuk lah dipanggil cubo jalekan bake ambo nak sanang bana memikirkan Tadanga mula dikato itu kini cuy kola de acik tumpak kapado badana boleh jale de acik kini le tantu de acik sabananyo kok cuy ko parang bisiko ndak lapi hati ambo parang ndak tantu kala jo manangnya ndak jale le mudieknyo kini pindak titai kadi pegang iko umanat dari ambo Umanet pegang elo-elo iko kendari badan ambo kendanga kato de acik simak kato dang akan bunyi kok nyampang ambo kini pai kok tak pulang 3 hari 3 malam cilok malam kan pelang balai Tando lah mati badan ambo kok sampai acik kanagari bari kabar kamande kandung maso lah mati lah oh acik lah badan lah diri tuanai Kata sampai mula sama so itu umanat sudah diterima nyorenjang le sultan bengkusan cia nyocabui kari 7 kelok tajun la sultan masuk lawi nyopacodang kari sabi Pecodang kari sabila satonya tajun masuk lawi ruponya dirajo kilangan basinya pasang taropong inten sadang mana ropong kata ngalawi tampak lesutan dalam lawi saeto gunggang dari air di Gunggang dari air eren pecangang rajo kilangan basi salarui salamu iko ndak pernah cuy korang baranang nambah gunggang dari air lawi nyambiek Mariam baliang-baliang nyopasang pelor nomor 1 kini cuy ko dek kalian du balang nambah rampek kini tembak pajatu dalam lawi iko calik dalam taropong nak jale bana alamatnya nak jale alamat menembaknya lah nyo tembak malah sekali satonyo tembak Sultan Palembang malang tak dapet kaditulak mujur tak dapet kadirai lah malang Sultan Palembang tapek bana tembakkan sekali tu nyo gunggung di pelor baliang-baliang tatana tak kasih bulan lah 3 hari 3 malam Sultan nindak tampak lain Dah cukui hari 3 hari dah cukui malam 3 malam Sultan nindak kaliatan tumpak kaputi jentang korong 2 jainyo nang kodo rajo hari nan sadang tengah malam dapet lo angin turutan nyetagakan melalai yang banyak tapasang lai katujuannya tali pandarik lah diputui sawu nan nindak kanyo bongkar
Tabang sekali dari sini nindak tanggung kancang larinya. Lari malam pelang lumilianya 7 korong yo kampung. Cupik di hari wakatunya tibola pelang dia kandung. Di korong la kampung. Satu tiba lah pelang di palabuan merapik pelang malah masuk itu ma'alun pelang lumik liya sawa jatuh pendarik laki melompek nang kodo rajo ke tanah tapi 100 putih jenteng korong umanak sultan latakan anak detuan Berjalanlah putih jenteng korong menuju rumah malam mandek kandung ialah rumah putih lindung bulan ni 2 jorajo bapak sultan nambah nama nang kodo rajo ba itu bana malaki ni nyola tinggal di rumahnya putih tarik ke rumah rajo. Satu tiba mulainya di sini nya dapat ti mande Sultan Palembang sedang di laman tagak-tagak sedang mencalik kabun bunga la untung teka dia la tiba la putih jenteng korong indak tabado sanang hati mande detuani. Indak tabado sanang hati mandela tampak putih balik pulang tentulah pulang anak dia bertanya mande satu tiba oh nak kandung putih jenteng korong biarlah indak menurut pepatah mande sekali kini kok menurut piak pepatah kita kalau bertanya lah pearak berundiang kita sudah makan. Kini arak nambalun lape undiangan jo tanyo lah katibu makan nambalun dapet pulo itu bana katonde kandung gak came mande mama dangi ona Mandanga katonan semacam itu kini cuy kola di mande kok batanyo memang malah caro itu tetapi rancak ate rumah bokaban kini cuy ko di nak kandung mangalo kok di ate rumah banlah dikabakan mangalo di sinen bana dikaban kaban sajolah kamande nak dia laman kok elok tantu eloknya kok buruk nak kaburuk yo itu bana kato mandenya mandanga kato caro itu menjawab putih jenteng korong kalau tak sabui dinane lo ati nanjan sanangala
Kalau tersabui beko di namburu mande jangan meratuk-ratuk tumpak dia anak kandung mande. Inyo tak taluk mande kami larang lamalang pangandungan mande lamalang amak barana. Tumpak dia anak konten mande nambah namu sultan Palembang mati di dalam paparangan mande kandung. Lah mati di dalam mande peparangan itu bana katanya kini menjawab di sinan mandainya. Satu tersabui anak mati manangi mande kandungi nyoba golek mande dia lah mentau orang kampung nambila. Picayo sultan umanat mande sayang jua makna. Sejak semula mande pantoken indaan latak dayungi di dalam pangadi. Oh nak kandungi handai sajak samulo mande banaken hindaang lata deyuang dalam hati anak kandungi. Kabau nenggadang deyuang dibantayan sayang jua makna. Tunjang siapa deyuang kama Bang Ali. Oh nak kandungi handai buyong disangko kapakayan hilang kamano dejang mak cari anak kandungi. Tumpak di mande kandung sultan badua melaju ayahnya ayah tak bisa babu nilai. Baale kato kadisabui anak mati di tanah rantau inyo sorangnya nang kadiang.
mati nak dalam peparangan bakit sia mande kabayo cincin bana mo ganto sori sesuai sajo di kalengkiang ilang kamale nak mande cari lawitan sajo bakuliliang na lawi tan sajo nak bakuliliang itu wana katone kandung si mantuang nak di Bukit Putih jarajak di Tanah Taban Kamapandan menjulelai di padian nak ran subarang tampe bagantung di kami kini la putih tampe bapijak nak nalataban kamale kami kabatenggang sayang kamala mande nak kabatenggang sayang jo mande la dirantau mau mirantau nak sangat jauh so itu bana katonyo kini tasabui semacam itu tadanga orang marato-rato tadanga manangi-nangi dapet kabar Malaysia mat dunia nama barita orang bilalu mak dunia sadang di pasar obuyong siamat dunia Sultan Palembang nalamati takaba bana sabantako jintan korong membawa pasan baso Sultan Palembang mati di rantau mati di dalam paparangan tersabui semacam itu lama hega siamat dunia tak tawado desa nangati nambah namo siamat dunia kawan karib Sultan daulu nanco itu siamat dunia tapi dek buyong siamat dunia la salaminat di dalam hati la bakawan bantu bamusuh bakawan bantu bamusuh da uluinyo bau manat kok nyampang lamonyo dirantau si buyong siamat dunia nang kaman jagai mande jo bapaknya kaman bela harato banyak jangan sampai mande binaso jangan sampai bapak binaso itu guna mat dunia di korong kampung bapasan Sultan da ulunya kini nantabi akad diamat dunia ko iyo lah mati Sultan Palembang kabak jo loyo kacang panjang kabak jo balem padiraba kabak jo ambola di kandung lana garit koi sangko dia mat dunia nan hilang indak ka balik nan dirantau indak ka pulang cuy tu bana siamat dunia tindakan jadi bana ka bake bapak jomande Sutaran Palembang bawa rombongan masoi itu pakai padangnya sebuah sorang ke rumah putih lindung bulan caitu bana melanya kini mambiak kekuasaan raja di
Bakato malah siamat dunia malah dek putih lindung bulan serato je tuangku rajo tuo serakan mandat hari kini serato kunci malah gudang nangadang cetu katanya kini. Lejale malah dituangku rajo tuo baso ndak ado le kadi banggakan nambah namo sutaram Palembang inyolah mati kini dirantau tak ado harap rajo lai itu katanya kini. Mandanga kato caro itu Onde nak kandung siamat dunia O nak kandung sayang jo apa Indah elok dayung co itu bana Lai tantu diang siamat dunia Lejale diang buyong amat dunia Tumpak kapado nak badan ambo Iyo kenangan nak ambo Sajak di duya nak kai kirat Itu bana katonya kini Lai jo batin anak apa Sinan bakatonya siamat dunia Anak ang 50 itu bana katonya kini Letantu melade ang kini Serahkan mandat hari kini Jabatan nambo kuasai Kini kenambo kajadi rajosi Di sinen bakato rajo tuo bakato jo ibu hati Onde nak kandung malasi amat dunia Ndak elok dayung cuy tu bana Jak ketek malah digadangkan Lagadang iko kajadinya Ndak pati buyang cokini Madokkan badie kadapu Aye susu balik jo tubo na Aye susu bale jo tubo itu bana katonya kini Kini cuy ko diang buyang Kok nyampang yo mati anak ambo Kenamba namo Sultan Palembang Itu dosa anak kandung buyang Kok nyampang bananya mati Kok mati kami jo mandiang Nangka mandape arato banyak Nangka punyo harato bando Tak ada dayung selain dari nak kandung Itu bana katonya kini Sinan bakato siamat dunia Kini ciko malah dirajo Soalnya curito rajo kini Indak kenambo manarimo Kini ciko sabananya Serahkan nak kunci gudang nandu Itu katonya kini Serato mandatnya nanadonan Kini malah nagariko kenambo Malah menguasai ambo Kajadi rajo siko Kini ciko melade rajo Jangan banyak cerita bana Ambo pabuntak bayang-bayang Ambo pasingke umur duya Ambo sudai melade hari kini Citu kato amat dunia Menanga kato cara itu
Dek lawan talabi banyak bana, bermacam-macam pareman nama ngawal. Sabalik rumah dikawalnya, coy itu kawan malas siamat dunia. Memacik padang salih sorang. Padang nani ndak lawe bana, padang salawe daun bira, bakilek si mato padang mabirumi, padang jinami pamutui rantai, nampak mapek kapalo guci. Biarlah sari asale sampai panjapi amalu di nagari. Nanco itu inyo tukini nanden bilang siamat dunia baralah hegale kapalonya. Barapulo gulantik jari coy tu bana melanyo kini ndak ado kurik balik bajan tak ado bagak dari awak itu bana katonyo kini selain dari amat dunia itu muka sweet dalam hati indak tabado do kasanang indak tabado sanang hati maalun tuangku rajo tuo diserahkan mandat sakutiku sarato kunci gudang tadi. Cukui bakari 7 kilo 100 saluk koto kadang baik itu bana melanyo kini ciko malah tuangku rajo tuo tumpak kapado badan ambo kini kajadi rajo memerintah kampung satumpak koco itu bana katonyo kini nak kunci ambo kama megang kok gudang ambo kama maci nan ambo kini jadi rajo. Nanambo menjadi rajo itu bana katonyo kini dan bilang sama so itu maalun melana bapak Sultan Palembang nambah namo tuangku rajo tuo nanindak malah kamalawan lai takwi kapado amat dunia ba itu bana malanya kini dan bilang nan mande tadi tapaso juole kamanyara kapado buyong si amat dunia. Yo badaso si amat bunyi jak kete awak manggadangken lagadang iko kajadinyo dak tahu asa dak ulunyo baso budak 10 kali tabui. Anak si kambang manicino anak dubalang awak dak ulunyo pandai lo menjadi rajo urang indah asa barasa itu bana katonyo kini. Kita bilang siamat dunia sesudah inyo ambil kekuasaan diambil padang Sidinawi pesisi kari sabila laki pakaian angkat tanyo laki Sarawaknya panjang panjui laki baju nang guncang kaliang tatel yang saluat di kapalo. Itu bana malanya kini barangke sekali nyoba jalan ampie katibo malah di ustana ba itu bana maso itu maalun astana rajo ampie katibo nyo di sinan tekana di amat dunia kok rajo ala rajo kok kayo ambo ala kayo kok ambo la dapet memerintah buni kabanyo Sultan Palembang takalo maso da ulunya nanyo japui karanto mamak kandungnya nambah namo Sutar Rajo Bujang nyo ado dolu baranak cie iyo anak jo putih Candayani iyo banamo Candayalui tunangan Sultan Palembang. Ayahnya sudah ambo kuasai tunangannya ambo ambil pulo coy itu bana katonyo kini datang menggadang hatinya nambah jalan mahega la bara lo gulantik jari bara pulo tel yang kapalo.
menuju jerong kampung dalam ke rumah putih lah candaya lui anak di putih lah candaya ni kain cawa panjang sambilan laput tajelonya di barando dari jauh lambe di jalan jauh basarangan piyu netibo kini di sinan satu tibo di alaman lamai bola siamat duni satu main bola amat duni lama jawe si kambang mani si kambang nanado ate rumah barunya turun kailaman satu tampak meladi si kambang nyo sangko rajo nyo nan datang sabuk nyo pakai rajo o rajo nanyek lah ke rumah satu tasabui nyo desi kambang lah nanyek si amat bunyi lah duduk tiba tengah rumah dan etong malai nyo tu kini dan etong malah si amat duni nyo panggil balik si kambang mani dia kandung si kambang mani capek kaki naringan tangan kini cuiko dia kandung bosuru kini bosarayo pai japui putih candayalu sadang dianjung paranginan itu bana katonya kini mendanga kato caro itu pai sekali melainyo si kambangnya langsung melaka anjung kini tibo dianjung paranginan batamu putih candai alui ruponya putih candai alui lah sudah laki pakaiannya lah sudah laki yo pakaiannya rupanya mula nan candai alui balun diimbaunya lah kadatang balun disuruhnya lah kapai balun dijapuinya lah katibo inyo tahu mula baso coy itu baso ado orang nama nanti baso ado si amat dunia nama nanti kini di dalam rumah menanti mula di tengah rumah coy itu mana inyo kini sedangkan si upiak tadi lah turun dianjong paranginan basi gayu ika solama mangasen jari yang 10 do bale jorakan cincin kalau diinok kana bana di malu hati tak karusu nambedo lape kana lain letibo di ruang dalam manggudabu ke ruang tapi jonan kini halahu alam kole kalai mula nang kajadi dan etong sama so itu latibo di ruang tapi lah bajuntai duduk di kursi yang pekan tangan nate meja satu menampak amat dunia kini Sultan Palembang dinyo nantakana ba itu bana putih candai alui dan bilang sama so itu maalun mala nan candai alui kini coy ko mala diui iyo kan buyang la amat dunia dangakan bana la desi amat tumpak kapado badan ambo le tantu malah diang amat dunia le datang tu diang datang kamari le apa tujuan nang kini atau kok datang saja itu bana katanya kini salari salamualaikum indak pernah datang kamari menjawab si amat dunia dan akan diputi candai alui indak kuado kau bamato indak kopi ado memandang le tampak badan diri ambu baso laki pakaian angkatan baso laki mula baju angkatan le tantu baso lah mati Sultan Palembang anak diputi lindung bulan anak tuangku raja tua lah mati dalam paparangan tak bisa kau nanti lain
Daului nyo tunangan dia kandung, kini lah mati Sultan Palembang. Ayahnya jatuh dari pangkat, Mandela jadi budak orang, kekayaan bosita habis. Nah jadi rajo di Siko, adolah badan diri ambo, jadi kini dia adik kandung, nangka ganti Sultan Palembang. Yolah ambo lah adik kandung. Laka gantinya gadie. Mendanga kato Malaysia medunia berang sekali Malaysia upiak candai alui. Kato itu melana buyong sabui indak babana wa angkini indak bautak coba jantung. Lajale awak anak dubalang urang, anak si kambang mani Cino, jadi budak 10 kali tang abui. Itulah kini nambuyong sabui kaganti Sultan Palembang, itu bana katanya kini. Letantu diang di badan ambo parau Sultan Maragelang patah di titi kambing hutan. 10 tahun ninyo di rantau orang indak kambo ganti jona bukan dayang indak boganti jona bukan itu bana katanya kini kadang bilang sama so itu maalun melanan sultan tadi nambah namo Malaysia dunia laberang kabake candai alui merah matonya bentuk sago sonsong bulunya bentuk saganai ampadu katalingo. Pasingguang malaka runtuang miang talajang hati nambalado laberang siaman dunia kotak parin tapi kako turui kotak lekato kadidang awak dan jan kau kuasai kini parin tambo kaditurui dan bunuh piak sampai mati kotak aja dan ajan yu. Aja tak aja awak dan bunuh mati. Ba itu bana katanya kini. Kato sampai sama so itu. Tak bayang dek si upiak candai alui. Nyobuek janji malah kini. Takana janji dek candai alui. Onde tuan kanduang jo ambo. Kok iyo kita kakawin. Kok iyo cuy itu bana. Kok bana tak dapet dan nilaan. Tangan kato dari ambo le dapet ambo bajanji. Bajanji nanindak lamo bana. Cuy itu bana katanya kini. Menjawab siamat dunia pokoknya lai kakak mandi ramo-ramo siku mengganti pokoknya piak lai kaba jadi baranyo lah ngamo ambo nanti di menjawab melasi upiak candai alui kok janji nang katuan bilang tuan kaci kajunjuangan ambo dan ngala janji dari ambo janji nanindak lamo bana ramikanlah galanggang sajak kini siang malam ramin galanggang tandonyo kita kakawin
Mangko kawin nambo jo tuan bapucu alu baurek lasung putih da ulu gaga hitam mayelie babalik mudik babuyun buah kayu lapuk di sinan kawin la o tuan ladi langsung kenai Mandanga janji dari candaya lui sangkuati siamat dunia janji yolai kakak jadi nak tanggung sanang hatinya. Ko iyo malah itu janji nadik kita buek malaki alu bapucuk malaki lasuang baurek sawakatu balun putih gagak hitam. Balun babalik aye kemudian kita baralik siang malam. Baralik kita siang malam itu bana dik sanang hati sama laki Melayu babuyun buah kayu lapuk kita rami nalik siang malam di Rami kenalik dik siang malam malah kesanang hati dik kandung kata sampai sama so itu lesanang bana tuan hati ambo tuan kacik nak kajunjungan ambo mandanga putih batuan kacik indak tabado do gadang hati indak tabado sanang hati barahega badannya kini baralo gelantik jari baralo geleng kapalo cuy tu bana malanya kini sadang untuang kadian ala laka turun siamat dunia sinan bakato si upiak tadi yo putih si candaya lui kini cuy kola di tuan kita kenala tuan batunangan sabua lai janji awak Sabua lai janji kita sawakatu malah janji lun sampai sawakatu kita berjanji Tuan tak boleh datang-datang Tuan tak boleh ke rumahku jangan ke rumah ka ditingkik laman tak dapet Tuan jajak asa dijajak laman ambo putih laki tola oh Tuan lawatu lanangan menjawab lainnya malah siamat dunia ko itu nan adik bilang selama kita bertunangan tak kabatamu tak baranti tak basuo jadi you itu banyak katanya kini tapi dangakan didik kandung selama padi dia lama nindak bajambu dan nindak mulai nindak bersuto dia jadi you pokok lebanto dipilinkan selama kita bertunangan kotak bertamu indak mula kotak bersuo jadi jua pokok le ambo bapasan kan adik kandung
mandanga kato dari si upiak candaya lui ndak tawado sanang hatinya iyo lainyo siamat dunia so diambuang-ambuang ciga raso diponca anu pokong sanang hatinya ndak tawado latari berjalannya kailah langsung menuju pasarami labatannya orang kainyo tiok lapo lakanyo sabuit tiok nak rami lanyo kaban baso candaya lui tunangannya lah dia kandungi lah batanyo malah nan tuo sampai batanyo orang nan tahu orang mudo nang kajadi rajo lebara jaraknya pajanjian antara jo si upiak putih candaya luin deko itu nan apa tanyo soal janji diambo ampie bana soal janji joinyo dake bana anta tasasa lo alik baralik besok tak lo jadi ba itu bana kato siamat dunia ambo kekawin jo candaya lui janji joinyo nantapa buwe bapucu alu baure lasung putih da ulu gagak hitam mayeli babalik mudi babuyun dua kayu lapu di sini janji mangkok sampai mandang janji nanya sabui galak male ngarang dilang apa dia kandung apa nang kato orang dilapo nang barang pihak kabake Sultan Palembang awak lah jale bodoh nak jadi rajo ju awak lah jale pandi nak mamarentah ju kok lamo lainyo jadi rajo alamat kasayo nagari ko alamat kasanse kampung iko cuy itu kata orang di sini banyak curito lah bagalau banyak lah kabar nan tak baik dan etong di sini siamat dunia gorela tibo kanak gua anak nagari lah nyo suruh kok canang sudah suruh gua apa nenisi kato canang karimbo mencari kayu setengah kanang kade cari untuk parale lamonyo galanggang rami tiap hari membantai kabo abi kabo jawi di dabi abi jawi kambing dipotong abi kambing ayam digoreng endong dia kandung awak tinggal mabin piti sajo harato banyak nang kaditandekan kok kepiang rajo tuo kok kekayaan lindung bulan anaknya sudah lah mati nambah namo Sultan Palembang galanggang mulai tapancang galanggang sudah taramikan nindak tabado banyak manusia di dalam galanggang sadarami na mudo-mudo bayi buati tabayang-bayang di nyo Sultan Palembang kabaikan sama so inyo di kampung kalau jo inyo Sultan Palembang tak nan sulit di nyo sabuaju sari la rakyat kane tanyo sari la kami kane japui itu kato na mudo-mudo salamonyo batunangan rajoko jo candaya alui na mudo-mudo tania ayo di Parentah rajo lah kata bana samanja inyo batunangan jo putih candaya lui ko ado paremen lalu siang atau lalu sanjo kadapak tendi dubalang dihukum pancung ba itu bana kare parentanya
Semanjak galanggang nyorami ke residen dari Bangkaulu Balai di tengah laut. Kita tinggalkan mak dunia dulu Sultan Palembang kita ngabui odi kita bilang Sultan Palembang rupanya Sultan Palembang indaknya mati do kane pelor lah 3 harinya kane pelor lata tanah tak kasih bulan sadang keninya Sultan kini maalun malah Sultan Palembang. Inyo marapuang Sultan tadi lah tuan ala manggarakan tuan nang kayo sungguh rupanya Sultan ampie pada tuan marapuang luri kapa bajau satu marapuang luri kapa nyo sembatangan di saradadu nyo bawa naik kakapang Satu tiba di dalam kapal maalun sinan mula Sultan tadi maalun saradadu nama jawek dari kaki turun ke kaki dari tangan naik ke tangan cobalah Sultan diopornya di cobalah Sultan dibueknya marasai Sultan kane kaki marasai Sultan kane tangan baitu bana melakini denetong Sultan Palembang taguli cik lape kana lapang taunggang kaki sabuka tu nyelo langkah kabalakang dapet dinyo kesompatan nyo sentak kari 7 kilo